Jotono sari kaham gejiana sabskri khajia katalan dong kia sabskri khari di norong nomor sabskri khari nai ngai norobo sabskri nang ke tola kom khai sadi norong nomor jotono sabskri khari nai ama hakina kisa sobai tuni palin je paithak jara nai tuni type nang bagai video kaham kam to bunai oh ki he samungo thain tonga samungkai ni tabuk samungo thangi tonga samuro khainan bonango nge ba samungkai ka bor mane baamne bagai kisa samuro khainan hinai tabuk bagan hongna bagai thain tonga robar bagan ro bagan hogo hange kisa ani kaka bai kisa bagan hongna hinai thangai tongmani tabuk kisa lama hamai tongo kaka bai tabuk kai bagan hogai pai tabuk kisa res khine hinai kisa res khena hine tuirok nungna hine kisa res khemani tabu ke bagan hogai pe tabu kisa tuirok nungna hine kisa res khena hine kisa tui nungna hine phaimani kisa bagarom bo hogai pe ka robar bochara chicken ko hogai kaka daba banayoi daba chicken chake banayoi nungna hine kisa songmani nadi tempin daba oke chung miaba yongga miaba haching balakia guru khaimani tabo khatara narke chung tabo guru khai tongo tabo guru bichum tabo maisala nai tabo maisana bagai guru khai tong tabo chung obai maisala nai tabo basuk se thungnai sini guru oke roba cara ki hesa bolai nai mani roba cara bo chicken achuke chicken mangka sarkar marma nai di roba cara abono kisa sinoro je kuti jago bol maneta je kuri jaga bol mani robar bo pura chicken nedi bazar kisa juta rok painani phaimani juta bo kuri khangai juta bo kuchi thangka ambone bagai kisa juta rok naiga ni phaimani juta bo kahamaya juta bo joto nethia mangse haino pai mati langsi nai juta bo ang hamjane kere haipano juta pai mati langsi nai hamya pano juta 200 hini tongo o uno ongo bai manka ego saita ka maro juta rok futuk sini futui bo ka hambo maya haino hamja phana mati lang sineta tau ko wati nobar phaina nai tongkha angke tabung nogo sopai tabu kisares khemani wati nobar se phaina nai tongkha skke noka anda roing pheja noka sungoi pheja tamu se wati nobar phaiga sidu tabu wati nobar se aske phai tongkha noka sumi tongkha wati nobar phaina bagai wati phaiga ba sungni hamya wati phaiga kai bo satung tongkai bo tongoi maya wati phaiga bo jala aske tabu wati nobar se phaina nai tongkha wati nobar bangi tongkha tabu phaina bagai nai di